Ibá Ar Vision News. Aijja 18 tarík Marc 2013 cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hálot añárar korespondente hóbor dibou, añárar korespondente ki hoó sai. Mongdu cúdor Cueza Neimiye hódiyanor, Cueza dase Cueza Apañka Incangor, Neimiye Cau. Baade híyanor farar nam óiye dase Nasakar sekan 14 nombor iyanor uggwá sekan mud ase nam Caumin. Íte dase goto kissúdin age Nur Alom, Nur Alom bafor nam Halaimiya, hítare dase loizaiyóre bicí baddór gorí, 40 bosór umor. Ítattú dase 30 lak tiañ loiyóre dase ítare dase goto háliya eri di félaiye. Te héndilla óde aróggua manúic, burá manúic, íbar nam óiyede Háki Nurul Salam, 82 bosór dase íbattú boc óiye. Te manúic íbare óde hé farar, hé sekkangor, óde Keincangor manúic, sekkang mui Caumin hoódde íbaye mata loizaiyóre beca beci maiddór goré, ehón dase tokriban 50 lak lodi dase tiañ mager íbattún. Te iín óiyede Ar Vision hóbor. Assalamu alaikum. Thailenor Phuketor neviye guli mari mari féli de Rohingya dukkáitta ókkolor babote UN Refugee Agency-ye bicí eteraz edde sinta zahir goijjé. Ei mamalare hás gorí takid goríbolla hidayot diyé, ze niki ei zulumán goijjé ítarare maf diya nozaibou, furafuri insaf gorá zaibou buli Thailenor Prime Minister-e hoiyé. Ar oinno elakat asé de Rohingya dukkáitta ókkolore ar fuain ókkol ziín ziyólor mazé asé, ínore modot gorá zouk buli UN-or Refugee Agency-ye hoiyé. Zulumottú basibálla doriyat báci báci házaror uore Rohingya mozlum ókkol Indonesia Asia elakar mazé foóñicce. Ar hodún manúic ekkán gura bot loi foóñicce, ere ekzon uáicca tiraicca bicí noromor hálotot, zibár nam Molana Abdul Rashid buli hoór. Ar hodún Indonesiar baáre Malakka mazé foóñicce goi, ar hodún horé foóñicce goi aijjó hoi nofarí. Yar age yó 127 zone mottá, 63 zone mottá Asia mazé foóñicce. Australia ziyarot giyé de Bormar President U Thein Sein-ore 2015 mazé óibo de bút asán óibolla Australiaye insáni hókor babote toriki goríbolla hoibó buli The Green-or torfótti hoiyé. Bormar dimokresi hókumot ané de yíanot insáni hókor modotolla Australiaye 2 bosórot 20 miliyon dholar dibou buli Prime Minister-e hoiyé. Arkanor Rohingyar uore edde Kachinor uore fozza, toziya ar zulum aijjó asé buli Senator Ludlane boyan goijjé. Bormar hodún karwair zoriya Australiaye Bormar uore lagail de pabondi hodún hóñc gorí diyé ar 1974 baade President U Thein Sein Bormattí beraitó aiccé de foóila president buli Australiar Prime Minister Julia Gillard-e hoiyé. Militarir bolbola decót aijjó solat asé, decór bout ziyól ókkolor siyasi hodi ókkol aijjó bon asé. Parliamentot sair barat gorí ek barat onegane militariye zaga loi félle. Ar Rohingya edde Kachinore hár kisimor zulum aijjó gorát asé. Decót tijarot edde mil fektorir uore jeneral ókkolor bolbola solat asé. Bormar loi tijarot sirif militari loi mozbut gorí gorí fare de ziyánolla Bormar decóitta ókkolor ummid báñgi giyói buli The Australian Green-or torfótti Senator Scott Woodlam-e hoiyé. Burmese Rohingya American Friendship Association, BRAFA-ye American President Barack Hussein Obama-re Arkanor Rohingya ókkolore hára basai loibálla ekkán dorhas diyé. Ei dorhasot háñttan Rohingyar babote hálotore zanaiyé. Ek nombor, aijjó loti Arkanor Rohingyar mamalare honó karwai ek faba miyailla hókumote nógoré. Ar zinor gór duar furat diyé, ínore aijjó ítarar farat wafes zaibar mouka nóde. Zinor gór Mog edde security force-e 2012 June edde October-ot furat di félle. Rohingya ókkolore zeéngorí toziya der, ítarar zindigi bicí muckil gorí guzara gorá forer. Nizor decótti neli zaibálla mojbur gorér. Ar gura gura bot loiyéne Indiyar Andaman diyat Sri Lanka, Thailand, Singapore, Malaysia edde Indonesia mazé foóñsir goi. Arakanor hókumot RNDP ye Rohingya dukkóitta ókkolor kemot baár decótti foóñsedde modot ókkol, dabai, hána faní, oinno saman foóñsito nodir. Zinor zoriya hámilola beçiyain edde gura fuain ókkol nobasir. Arakanor immigration ókkole Bormar hókumotor icára loi Rohingya ókkolore bolazuri Bangali buli hoi lekér. 1100 lóti moloi, háfez, uskulla fuain, farar dóñr ar farar manúic ókkol dóri bon gorí raikké ar mara dóra de toziya diyat asé. Ar hísab sára bossúlluk górot asé iín zetará bicí gorí gúc hábai faijjé ítara nili baade boyan goijjé. Bangladecí Mog ókkolore Arakan hókumote gosí loi Rohingya ókkolor miras borat gorí der. Ar Musolmanor furan nicán ókkol háñzai félar. Mosid modarasar zagat kiyang edde fuñza gór ókkol bandir. Rohingyar uore ektorfiya zulum fozzat aijjó górot asé hom noór. President U Thein Singor hókumotor ofisar hodúne toziya, mara dóra, dóri bon gorí raká, motor seza, songin pabondi, hamor pabondi, tijarotor pabondi, zaga zobin kobza, maiyafuaindóre ottisari, bolazuri ek zagattú arek zagat duñrai don, uore takkar fonná foittó nodon, cádi biyar pabondi, fuain biyaibar pabondi edde ebadotor pabondi ókkol dinottú dine górot asé. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or hugúke insánor hás nominda Mistar Quintana, íbaye Bormár mazé Februarir 11 tarík lóti 16 tarík fán ziyarat zaiyé. Bormár bútore zedúkkun fózat zaga asé, íin ummá ziyarat goríyoré hál obosta zainné. Tói ziyarat fúraiyóre zaiba goiccót ekkán boyan diyoré hoódde, Bormár mazé ziín demokrasi ham solér íin torki óiyoré aiyér. Ar Bormár mazé hugúke insán hoóde, insánor hugúk íba aijjó bicí homi asé. Yar agottú yó gelde bosór Julai mácor mazé Mistar Quintana ódode foóila ziyarat zail. E woktor mazé Arkanor mazé hál obosta bicí hóraf accíl. E woktor mazé boyan diyeré zobordós hotá hoiyeré hoiyé dé, Bormár hókumotoré hoódde, Ruáingga musúlman inoré, tuáñráre zedúkkun koumiyot asé Bormár mazé asé, tarár loi itarár loi forók nogoijjó. Ar itaráttu zedún hugúk insáni asé taráre diyó, ar taráre wotóni hoiyóre mani loiyó. Foóila ziyarat loiyóre, dui lombór ziyarat loiyóre, tarár bútore ki obosta soillé ekká muktasor mazé añára zikir gorí. Ar ze dui lombór ziyarat ibár mazé boyan diyé dé yíanor wojá ki, ar mumikká keén óibo dé yían añára buzí sai. Cyprus hókumote gorib ham goríbolla teksor babote barabari óiye dé yían parliamentot emarjensi miting matai bút gorí faisala goríbo buli Al Jazeera. Bekanuni hátiyar besakina ódde íinolla fura duniyar insáni milzul gom asé dé nomainda ókkole UN loi hotá hoibo buli hóborottí hoiyé. Bormár mazé dimokresi sóiyi gorí banaibálla edde insáni hók borabor dibálla Ostréliyaye modot dibo buli Praim Ministar Julia Gillarde hoiyé. Keniyar noya president Uhuru Kenyatir ukil ókkolore furan presidentor kilaf International Criminal Court, ICC mazé mokoddima goríbolla hidayot diyé. Keniyar Suprim Korte dui háftar mazé faisala goríbo Uhuru Kenyati ki president óibo ki noóibo. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.